Good evening. Kiss mama. Di kan milaagan ni ha. Nya nakatulog na among baby. Nya pag-abot na mo kabantay man siya. Ni mata na pod siya. Ito mong baby love. Say hi. Hi guys. Gatawa. Hi guys. What's up, madlang people? Hi. Hi. I love my mama. I love my mama. My mama. I love you so much, mama. Say hi. Hi, Aray. Hi. Yes. Kiss mo. Nadumas mo ato, guys. Nalibang. Nalibang. Thank you, Lord. Na-success. Success. So, balik lang mi, guys. Amo sa ilibang tarong si Bibi. Up. Pak, ba na siya magbarog. Mo step lang, bisag 1 or 2. Pap. Oy. Libang. Tuwa. Na, ilisa ta na. Ligo sa ta. Ilisa ta. Nangihina. Klaro ka, nangihina. Kaya hindi ko ano. Okay na, humana ka. Kiss mama. Kiss baba. Libang lang. Nalibang ang inging na mama. Bahu abi. Bahu kayo. Bahu uy. Okay, bye-bye. Say bye-bye. Libang ilisa mi. Bye-bye. Buto ang bumba.